Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie, parę roków temu, też o tym czasie, też to był, myślę, grudzień albo listopad, ludzie się starali, czym będą hajcować, ale nie starali się, czym będą hajcować z tego, że nie mieli czym hajcować, bo jeszcze parę roków temu węgla a mułu było dość, a i drzewa było dość, a to wszystko było łacne, ale starali się, w czym będą hajcować. Bo parę roków temu już zaczęły wychodzić takie roztomajne rozporządzenia, że ludzie by mieli wymieniać piece, centralnioki na taki bardziej moderni centralnioki, co już nie fachlują, co już bez mala nie trują tak luftu jak te stare. I Rostomili, przypomnę wam dziś o takowny tekst sprzed paru roków. Się mi zdaje, że to jest z 2016 albo 2017 roku. Jak macie moi wyrządzani radzi, to mi dajcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tuż Rostomili, lato przeszło, liści ze stromów już pospadowały, albo jeszcze ostatni lecą dołu. Jakieś gałęzie z małych strumków się poobrzazowało. Idzie jesień, potem zima i zaś trzeba hajcować. Zaś pół roku się będzie z kuminów kurzyć, ale w ten czas to było kapkę inaczej, bo w ten czas, parę roków temu, we województwie śląskim, my mieli początek tej uchwały antysmogowej. Miało się lepszy dychać, ludzie mieli tela nie kuckać, a rano na polu miało nie być tela smogu, ale co najwyżej mgła. Miało się hajcować węglim, suchym drzewem, peletym albo brykietami. Nie śmiało się hajcować mułem ani flotem. No i trzeba było powymieniać te wszystkie stare centralnioki na taki bardziej moderni. No i parę roków my już pożyli, no i widzimy, że jaki to jest, że nic nie ma po lepszemu. Teraz tona węgla kosztuje już tela co 3 tony jeszcze rok temu. No teraz kapkę to węgli połacniało, ale starzy ludzie, ci co mają małe pędzyje, oni furt się starają jako będą hajcować, gory jak bywają sami. No i znoszają do piwnicy roztomajne hebzi, gałęzie, suche zieliny, liści. Ludzie chodzą po lasach, zbierają roztomajne karkoszki. No i jak się to wszystko podpoli, no to jakosik w chałupie się zagrzeje, jakosik w chałupie idzie wydzierżyć. No a jak się to zahajcuje, to dookoła wunio jakby się piekło pieczoki, albo jakby ktoś ich wędził, bo tako stareczka jak oto pozbierał w lesie takie karkoszki z buka, albo jeszcze bai z jakiegoś smreka, albo ze sosny, no to potem to wunio. Ale teraz już się tym nie śmi tak hajcować, bo trzeba być eko. Wiecie, parę roków temu się spytałem takiego starszego panoczka, mojego sąsiada, jeśli wie, co to znaczy być eko. Tuż on ściepał czopkę, podropał się po głowie, a prawi. Wiesz co, eko to będzie w ten czas, jak będziemy hajcować w chałupach, a ani jeden dymek nie będzie z kumina. Ale to nie ma można. Ja mu prawię na to. A on mi prawi, wiesz co, jak będę hajcował elektryką, to nie będzie nic smrodzić. A ja mu na to prawił, toż ja, co by tą elektrykę zrobić, to trzeba kupa węgla. Czasem mułu spolić w elektrowni, co by się człowiek kapkę zagrzał. Tuż prawi ten panoczek. Postawimy se powieterniok, wiatrak, albo taki szkła, co montują po dachach, a z tego bez mala się robi prąd za darmo. A teraz jo się podropał w ten czas po głowie, bo żech nie wiedział, co mu mam żyć. Kapkę żech w głowie pogrzebał, a żech mu prawił. Wiecie co, ale co by zrobić ty powieternioki, ty wiatroki, albo ty szkła na dachu, to trzeba we fabryce, w hucie, tą ocyl, a plastik,
topić, to z tego przeogromnie idzie smrodu do luftu. A żeby zrobić taki jeden panel, ten co robi prąd, sztrom czy elektrykę, to trzeba niesamowicie kupa rozmaitych chemikaliów, a bez mala, że to przeogromnie śmierdzi, jak się to robi. Toż ten chłop zaś się podropał, wyciągnął cygaretle, zakurzył se, a prawi: wiesz co, już mam 80 roków. Przeżyłech kupa rozmaitych wiecy. Z babą, z dzieckami, ze samym sobą, a i oto z tym sąsiadem, co już pod dornikiem leży na Kierchowie. No i rzeknę ci, że dycki jakosik było. Szło się z ludziami dorządzić, a i z władzą, no a i z farożem. Po tym, jakże już szł do chałupy, to se myślę, tuż przeca z tym hajcowaniem, to też jakoś ich będzie. Nie trzeba to robić z głową. Plastików się już nie poli, bo są żółte miechy, co się ich do nich wciepuje, te rozmaite plastikowe wieca. Rozhajcować w piecu czymsikaj trzeba. Tuż gazety, a jakiś papiery człowiek w piwnicy dycki mo. Piec mam einfachowy, w chałupie robiony, ale z chrubego plechu. Robił go majster, co się na tym zno, z małych kończyc. Już świętej pamięci. Muszę go tu wspomnieć, bo kupa ludzi go zno, to był pan Staszek Stokłosa, on robił fest dobre piece. No i co, parę roków temu, że kupił węglo, drzewa, suchego, kapkę drzewa, że miał pod stodołą, tuż spróbuję hajcować to węgli z wyrchu, podle tego, jak to pokazywał jeden taki chytry chłop w Cieszynie na rynku. Jednako tych liści, a hebzio, a gałęzi, a suchych zielin, kole chałupy je tela, że czasem po południu, już tak pod wieczór, no to wciepień do pieca to wszystko, a jakże kto wciepał w ten czas, parę roków temu, to ten sąsiad przyszedł ku mnie z małą taszką ziemnioków, a prawi: Tomku, nie wieszkaj tu kdo poli lebiody na polu, bo mam taką chęć na pieczoki. Toż roztomili widzicie, że z tym hajcowaniem jest tak, że jak się hajcuje, bai takimi gałęziami, liściami, to pięknie wunia. A jak się hajcuje węglim, no to czasami jest taki smród, że nie idzie wydzierżeć. Ale ja sobie myślę, że to wszystko trzeba kapkę z głową robić. Ja wiem, że nie śmie się polić plastików ani rozmaitych takich chemikaliów, ale na drugą stronę sobie myślę, że ta elektryka, ona też powstała z węgla. Te panele fotowoltaiki też powstawają, a robią kupa smrodu. Jak się ich robi, toż człowiek już nie wie, jako być eko. Ja sobie myślę, że musimy jeszcze raz się wszyscy jakoś podropać po głowie, a wyszpekulować, co to je być eko, a jako hajcować, co by fakt ten luft był lepszy. Roztomili, dejcie mi pyty palec do wyrchu. Macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Subskrybujcie mój kanał. A drugi obrazek tam macie taki film, co się wam można spodoba. Dziękuję pięknie.